Pisan titiang uning, napi mawinan sakadi ledang Palungguh Cokor I Déwa. Bibi, saja buka atur Bibi. Apa ring rangayang gelah ngrasa gelo, ngrasa liat. Sing maan gelah ngajemang pasuécan yang prangan. Ngicénin gelah karangan dini di jagat Candra. Sané rahayu, gemah ripah loh jinawi, tur tata tentrem kerta raharja, Bibi. Sayuwakti pisan sakadi pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang rumasa angayu bagia pisan dados panyeroan iriki. Ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Iratu maraga wikan. Ayu tanpa tanding. Tur maning akéh panjaké sané angob ngantenang Palungguh Cokor I Déwa. Sakadi toyan pancoran matatakan batu. Titiang polih taler tretes-tretesan kawikanan Palungguh Cokor I Déwa. Kénten dadosné, Ratu. Bibi. Bes tegeh Bibi ngajemang paukudan gelah. Iraga dadi jatma, nak setata nglajahang raga. Setata nganutin daging kecap sastra miwah wecanan sang maraga wikan. Ento ané madan agama panganggo, Bibi. Ayo, sayuwakti pisan sakadi pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang Ratu. Bibi, titiang Ratu. Adané gelah dini di Puri Candra Negara. Yadiastun gelah sing ngelah ibi sané ngamedang. Ngiring ibi kuala. Nanging sayang idané patut ngrasayang gelah tekén ibun gelah. Yén apa ibun nyaman. Tapi pateh nika, Ratu. Yén titiang nénten ngrasayang pateh. Yén ibu kualan Cokor I Déwa, Ida Yari, wau kasayanganga. Yén Palungguh Cokor I Déwa, nénten ngrasayang titiang sayanganga. Bibi, sing dadi nak ngraos kéto. Iraga dadi pianak, cara sastrané maosang, pianak ento tuah nginutin sapatitah Ida Ira Rama. Sapakoning rama, kéto yén di sastrané maosang, Bibi. Ayo, jati pisan raga duang. Nah, dadi kebun lantaran itu. Ampurayang titiang, Ratu. Nénten wénten manah titiang pacang mawenang kayun Cokor I Déwa sungsut. Nah, kadi asapunika ja kantenang titiang. Ngiring-ngiring ya, Ratu. Bibi kadén suba makelo ngiring gelah dini. Mirib iji suba nawang. Gelah demen pesan ijiang raga, sinalih macecingak di tetanan. Bilih-bilih margiang tirta. Pinaka silih tunggil swadarman iraga agama Hindu. Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang tirta yatra, titiang polih sampun ngiringang. Palungguh Cokor I Déwa maraga suci, titiang paling nénten maraga tegas. Yén kéto, mangda demenan titiang. Sayuwakti pisan, Ratu Raga. Yéning nénten, Cokor I Déwa mudané bersama. Titiang putran Sang Nata, inggih ring panjenengan. Titiang mawasta I Madé. Titiang nunas ampura, Ratu. Titiang sané liwatan manah. Pakadokaning kadi Makan, Dén. Ih, dong, suaning lah. Mana yang bagus sekali? Bani melaksanakan bani bertanggung jawab. Gua mulai main efek. Ya, ya, ya. Dua kali sini. Ane. Tulung, tapi. Titiang sami. Titiang prasida saking titiang jagi ngiring Ratu Agung ring dija patut. Ngiring Ratu Agung ring patut. Tur saja buka raos beli. Lan ngiring gelah ka puri, Beli. Lan, Lan, dengar, dengar, tadi. Nini Déwa nak kéngkén, dengis buka nanan sakit. Singgih Aji. Titiang keni panah, Aji. Nggih, Déwa keni panah itu. Inggih, Aji. Niki wénten anak mabongos niwak panah ngenain sikian titiang. Wastu titiang kandun, Aji. Anaknya kéto. Tinggalan Déwa kemudian. Ya, Mirwan? Apa bukan ilahi? Jalan nih. Né ada jelema dusun mai ngejekang batis ka Puri Candra Negara. Mirib jelema nénénan tusing tau. Nyén ané ngelahang puriné dini. Mirib jelema nénénan tusing tau, Paman Agung. Kénkén kekertan puriné dini. Eh, jani, pragatang, gelisang pragatang jelema nénénan. Ayo, Ratu Déwa Agung. Yén kadi asapunika mungguh pawecanan Palungguh Déwa, wangiang titiang I Agung muputang jadma puniki. Durus Palungguh, Palungguh, Palungguh Déwa. Inggih, titiang. Durus, inggih. Iya. Saget ada jadma. Celapat, celapat. Bani ngaénang kalin Ida Déwa Agung Putri. Eh, pang sing salah I Agung ngamatiang jelema, kéwala tusing nawang nyén jatiné. Nyén jatiné cai anu, bani cai mai ngayah wara di puri. Nawang adi jangan, nawang adi jangan. Titiang ngawasta ing mati. Ya, Mas. Mai bani ngaé usak dini puri. Sing bungah. Jiwa pramanan ci makapengker. Jadi, kabéh ngijang puri Candra Negari makadulang mangap. Sing buungan mancut jiwa pramanan. Boleh. Boleh kemuncuh kantut. Né lakar ngragaang cai. Mapan solah ciné sing beneh anggon sesuai. Saget anom celapak, celapak, ngaduk satakan. Eh, anom, anak ngudiang bener teka mai. Ih, uli ngangkul-angkul karang kepatihan dingeh tiang beli dini gelur-gelur. Duh kadén tiang ada musuh teka. Dong beli nagih ngematiang jelemané nénénan. Nyén beli ngorin? Oh, mirib anom sing nawang embuk. Kénkén Ida Déwa Agung Putri, sangkaning jadmané, sangkaning jelemané. Ida Déwa Agung Putri kan. Bén bani, ya. Ngejotang urip mai ka puri Candra Negari. Yén né, yén sing berangkat, sinah uwung buminé, uwung puriné sangkaning jadma niku kéné. Oh, ulian Ida Déwa Agung Putri kanin kéto. Bener. Men nyén beli ngorin ngematiang? Ya, buin Anom Candra, yén sing sangkaning gedong jagat Candra Negariné, lu kapan ya gua menjalan? Yén malu beli. Né jani tiang matakon kapining beli. Menapa takonan anu? Yén raosang beli dini tedong jagat. Anu matakon. Sekian anu matakon né. Iya. Adén Ida Déwa Agung, ané nyeneng dini di puri. Sapunika taler kéto masih Ida Déwa Agung Istri. Oh, Ida Déwa Agung Istri, orang di tedong jagat kéto. Hah? Belingsak, apa beli nyaru-nyaru sak? Uli pidan Ida Déwa Agung Istri dari tedong jagat. Tuh kadén Ida Déwa Agung lingsir ané madan tedong jagat. Kénkén jeg dini jani. Oh. Ya. Yén kéto mungkin anu, apang ada ja pamutus saking tedong jagat Candra Negari. Sing madukungan, ya Agung, mendak Ida Déwa Agung lingsir. Butet, sing balu munyi nanoné, kalantos, antos. Nah, yang boleh ngantos, kalantos. Né cai ajak tetelu, dini jani bapa matakon kapining cai. Yén sujatinné adan cainé, uli dija cai ajak tetelu? Nang tegarang matur. Nawaka titiang Gusti. Titiang mawasta Primani. Titiang mabuin saking padukuhan Pandang. Irika ring Telaripuan. Uling tengah alas kéto. Geginan titiang wantah. Maboros irika ring Telaripuan. Rikala titiang maboros. Sakida Déwa Agung Istri, sakida. Titiang nunas pangampura. Oh, Madé nak sing agen manah Ida Déwa Agung Istri kéto. Ulian maboros manah kidang kéto. Oh, pang beneh men bapa matur benjang kapining Ida Déwa Agung Lingsir. Lanang lugra titiang pangabih duwé. Wau titiang wantah ngiringang pawecanan Ida Déwa Agung Istri, mangda sida ja muputang jadmané puniki. Sakéwantenipun Yana pangabih duwé taler nadaksara, munggelang, nyadelang primarginé punika. Punika mawinan titiang purun medaah. Mangda sida ja wénten pamutus ring galah. Ya, sapunika. Oh, titiang Ratu Agung. Saja kéto buka atur Ratu. Patut kadi asapunika atur pangabih Palungguh Cokor Déwa. Napi té sané mawinan titiang ngemalangin ipun I Agung pacang mademang jadmané puniki, Ratu. Sané kapertama, ipun nak nénten ngagen punika manah Ida Déwa Agung Putri, Ratu. Terus sané kaping kalih, yéning padem ipun driki ring bencingah, pastika nirdon puniki yasan panglingsir Palungguh Cokor Déwa. Ngupapira bencingah puriné dados leteh puniki. Saja buka atur anu. Lah dané sedeng kemengan mapan okan gelah sedeng sungkan. Maman kéngkén tanah anu menyangin. Matur sisip titiang Ratu Agung. Yén dados lungsur titiang ring Palungguh Cokor Déwa, tanda patangguh icénipun. Mangda mrasidang ipun ngéling-ngélingin puniki kepelihanipun. Yén saja kéto buka atur anu menak saja untuk misi. Jadi gelah lakar nibakan tanda patangguh tekén gila muni. Halo? Inggih, titiang, Ratu. Eret, celupang jelema nénénan ka kaki. Yéning mungguh kadi asapunika pamutus Palungguh Cokor Déwa. Duh kapan I Agung pacang purun. Panggihan titiang muputang jadmané puniki, ngeret ipun ka kangkén. Kena lurus Palungguh Cokor Déwa. Kurang apa? Inggih, titiang. Ngomong? Titiang. Jadi gelah kudu. Inggih, lurus, lurus, Ratu. Mula naget cai jasa telu. Buung cai mati di muncup keris I Agung. Kalau kéné, né jani cai sing bungah, mati makenda ditu cai kagé. Kéngkén. Lah, jani, tut, majalan ya, tuh. Né kagenang iban cainé, kuwi tuah laksanan cainé sing nawang. Mula titiang sadewa, mula titiang paterima kasih. Nah, pangelegan iban cainé niki pangelegan. Sing bakat bani anu agak meresah. Ibu. Ibu. Bu. Bu, ibu, ibu, ibu. Ini adi-adi itu apa? Ibu, ibu, aja anak muda, ibu ini adi-adi ya. Ibu, ibu, adi. Iya, Gung. Niki sampun nokar, ya. Icening Bagus Jaya Sengara, ya. Uli Puri Cakra Negara. Dune okan Déwa né. Raja Putra Radén Jaya Sengara saking Puri Cakra. Patut, Aji. Saja bagus. Huh, Aji. Men dija adin tiangé? Ini kal bahan tiang. Mangkin nuni. Cening meneng mriki. Ibu ja ngenikin adin cening. Cening, Cening Ayu Matsariawati Déwa. Medal, Ning. Tiang, Ibu. Dados, dados, Ibu. Tiang masih. Cening, Cening Ayu Matsariawati Déwa. Inggih, Pak Gung. Né ada beling cening uli Puri Cakra Negara. Jagi matemu tekén Ibu. Ané cén, Ibu? Ané mokok, ané cara célan itu. Yé, Ibu, ya. Ané cenik, ané cara togé. Eh, rakan adéné. Ané paling sugih. Ané jani, mara tetamu cepok kan beli mai suba bekel mulih-mulih. Mas-masan bang kén adi ke bang itu. Tar, nih, agen. Adi, this is for you. Pun, apa pun? Apa lu keburu nyalin? Mara ngangor cepok kéné suba bang di mas-masan. Kéngkén kal dadi kurenan ya. Beli paling bagus, ah. Paling sakti nih. Ini lagi sama saya. Negara kéné aja nadin, eh. Yakin nih, Haji? Saya yakin, Ning. Oh ya, kénten. Ampun dados tiang sareng ketunangan, Haji. Nah, kéné yén Cening Ayu, dini dumatung kasarengin beling cening. Marerasan cening sareng kalih. Ibu sareng Aji. tiangé. Tiang, Diah Mas Aryawati nika jago. Kan jago. Sira nika pesengan jagongé? Adan beliné? Nggih. Raden Jaya Senar. Salah. Lo jepun. Lo jepun. Sopar. Sing, sing, sing. Sing, sing gitu. Sing ngetakon. Dah. Sakit takon. Eh, kita langsung. Parang sing ayu. Zaman jani sing perlu kéto. Cukup satu gaya, satu kata. Apa tuh? Sangi. Yén ngerayu cewek, sekil langon. Ais. Ais, sok gén. Cara tiang, tiang bisa sulap. Bisa sulap sih. Sulap aja. Ais. Ya, Jepun. Tiang di Aak bisa sulap. Lo Jepun. Jangan robok ee. Aak bisa sulap. Oh, beli bisa sulap. Benar. Mantap. Oh, mau mantro. Mémé. Tulung tiang mémé. Minta restu pada ibu. Lo Jepun. Tiang beli. Nang gosok limané lo kan? Oh, gosok lima tiangé. Yén nyak mabumi berarti sulap beli berhasil. Gosok kene. Ah, penipu, beliné apa sing mlebu? Sing mlebu apa né? Sing ada. Ayo, harus singkat, padat, dan Kesempatan rumah-rumah bareng saya. Beli Agung sayang. Agung. Suba makelo iraga maras-arasan. Beli Agung masandekan, Gung. Beli Agung kayun apa ten bédang? Kopi. Kopi nika, Beli Agung. Tadi ngelah kopi. Iya, nika madué bédang. Mas, iya ngelah kopi. Nggih. Kopi kéngkén tadi ngelah? Kopi selem tiang dué. Selem. Kopi susu. Susu. Kopi bubuk. Eh. Bubuk. Beli Agung, wénten malih siki, Beli Agung. Hah? Kopi apa, Bendo? Kopi ané paling mahal. Eh, selem, susu, bubuk, udah kenyang kok. Udah. Ini paling mahal. Eh, orang, beli lah sugih. Kopi tubruk. Apa tuh tubruk? Tubruk. Ah, Beli Agung buang. Tubruk. Beli Agung. Oke, Adi. Adi sayang. Beli Agung, Beli Agung seger napi ten demen jak tiang? Seger. Kéngkén, kéngkén. Adi nu ragu kan kapitresnan né? Ragu, Beli Agung. Di. Tiang, Beli Agung. Padahal Adi bisa ngerang, ya. Apa tambah Adi? Bang, gitu. Nagih Adi N. Nasi tiang. Nagih Adi B. Berlian, berlian. Nasi berlian, berlian. Nagih Adi E. Nagih beli C. C. Ya, nagih E, masih. C. Ya, masih. Woi. Yén beli soplan nagih C. C. Jangan tiang di bawah. Jangan nagih C. C. Cium namanya. Iyo. Iya, Bang. Tiang coba ada rasa jak Beli Agung. Sudah ada perasaan jak beli? Nggih. Eh, mun kéngkén lantas? Né jani. Hah? Ada ané kal orahang tiang jak beli. Orang, nah, orang beli kan mirengang orang. Kéngkén tuh? Sirep ya. Hah? Ah! Lah, Cil. Yai. Céwék jaman jani, yo. Cara masandal genit. Kemudian kenal jak suba genit. Aku kenal jak sirep. Harga diri ini kan. Harga diri. Ada cowok kurang, kurang. Adi. Tiang, Beli Agung. Sing pantes nyen adi ngraosang buka kéto. Eh, raga makenalan. Nén awai suba ngajakin sirep. Men punapi mangkin, Beli Agung? Lana ya. Ané berat kenceng lain, ané mokoh sing idang lain. Sing, ané mokoh, ané tengah terus, gampang nih, kok. Sing, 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 sing. Sekan, dong. Iya, lomba renang. Lomba renang. Yang lebih berat kalau melangi. Hah? Yang ki latera batu nyilam. Sing. Mokoh kemang ya kéné. Sing, sing, pasti. Pedalem saja. Sujatiné kenehné tuah muput. Ia masih tusing ngenyek manah lakar ngenék. Yén mula seken ten ia ngelah daya corah. Tusing lakar ia ngiring mai ka pura. Nilunan ia. Masih tusing ada nawang ia ngelah pangan. Kéto, Bibi. Sayuwakti pisan sakadi pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Paduka gelah, Bibi. Bilih-bilih jani pungkur Ida Yayu. Panglima Dirika makrangking. Kudang wai kadén Beli Madé Rika suba makentut ditu. Sing lakar ada ngemang ia nasi. Ajak abang Beli Madé Rika nasi kemana? Palungguh Cokor I Déwa. Jadi, makan aja. Bener, Ibu. Déwa kang panak Cokor. Cokor Déwa nénten kami. Beli Made. Tunas suba pajalan adané. Tiang ada ngawa nasi. Beli ngajeng malu nageng. Kudang mai kadén suba makejang dini mai. Beli Made. Betul sanget tambah. Titiang Ratu. Beli Made. Inggih, Ratu. Aksamayang tiang. Tiang sing mapineh basa ento. Mara nyak beli makin tiang beli tepung. Cek bakat bangkit. Tiang sing nawang kal kéné panadéné. Nawangan titiang Ratu. Indiké puniki mulan titiang. Mulan titiang patut nerima kasengsaraan kadi asapunika. Beli Made. Duh, beli ngraos kéto. Iraga sing bisa kabeneh. Bisa, bisa. Nah, kebenaran aja. Titiang sampun salah. Yén patutné titiang padem, titiang mapamit ring Cokor I Déwa. Yén kantun déréng paneman titiang padem. Titiang ngaturang urip ring Cokor I Déwa. Pademang titiang, Ratu. Yén sing buin tiang kana panah beli, iraga tusing lakar ngidang kacunduk. Kacunduk utawi patemon nika akéh. Wénten sangkaning rahayu. Wénten sangkaning. Pamargin titiang matemu sareng. Makada-kadin kadi asapuniki titiang nunas pangampura, Ratu. nawang nak Nyai keluar. Sing saja Nyai ajiang kekertan puriné dini. Nyai, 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 Nyai. Siap. Mana? Eh, jelema nénénan. Suba jani krakek. Mu masih wicara dini purin gelahé. Mirib jani pamainan jelema nénénan mati. Usai. Matiang jelema nénénan. Sing menyet ya aku. Dekel solah ipang. Jelekan dekel cicing singa. Bos montos sih, dulu aku pusing. Pantes cai matrangke. Liané sing sah cai laku. Sing tolihang iban cainé. Nyak aduh kepé di Déwa Agung Putri. Waluyané lucung ibu kang bulan. Kéné. Ah, mirib jani panemayan cainé, né pusaka karang kepatihané. Lakar maan getih lanjut ibu pertahanan cainé. Eh, cai ajak ketu. Né lakar melagatan, mapan solah sesatu. Berarti kan jatuh. Jadi lakar latihan. Iyo, sira tiga. Tidak. Sakit anom, duwe nyakit. Eno. Ya. Kéngkén mirib anom, ping keno anom. Nu malang pajalan jago. Mirib anom ada. Bekingkit tekén jatman ini. Beli. Duh kadén beli nawang Ida Dwagung mapica danda patangguh kapining Hyang Madé Rikta. Duh jani nguda nagih matiang beli buin. Nak kéngkén sujatiné unduké. Oh. Ya. Mirib anom tusing nawang. Men kéngkén. Mapan anom tusing nulis, tusing nepukin. Kéngkén jatman dusun ini. Pongah juari jatman ini ngreremih Ida Dwagung Putri. Mirib do solah ada sedang pulih. Doang sesuatu ini, pang dua nak ini banyak, pang dua nak ini ramai. Mirib do angon anom seselo. Beli, jani tiang matakon kapining beli. Kudiang I Madé Rikta ngreremih Ida Dwagung Putri. Duh kadén ia ngoyong di tengah kerangkéné. Sing mabalik Ida Dwagung Putri ané ngreremih I Madé Rikta. Dong. Ya. Dik, Agung Jago. Lanjut. Agung benar, Ida Dwagung Putri. Nggih, titiang, Dewa Agung. Udah paman buin kekesongan, udah gelah kemudian. Nunas anugraha titiang purun matur ring linggih Palungguh Déwa. Duaning jadmané puniki sané sampun kakrangkéng. Purun ipun ngrereh Ida Hyang Anak, Ida Hyang Prameswari. Punika mawinan Ida Déwa Agung Istri mapaica wesana, mangdané sida titiang mutusang mangda mademang jadmané puniki, mangda tan susut rurun puniki linggih Palungguh Déwa iriki ring Candra. Ya. Manut sakadi atur pangabih utama Palungguh Cokor I Déwa. Ipun matur kocap madiripta sané ngrereh Ida Déwa Agung Istri. Lédangang Palungguh Cokor I Déwa ngayun-ngayunin. Punapi I Madiripta ngrereh Ida Déwa Agung Istri? Duaning ipun meneng ring tengah kerangkeng. Ya. Inggih titiang, Ratu Agung. Yén sangkané pamutus, Palungguh Déwa, mangda nénten saprana puniki Puri Candra Negari. Panggihang I Agung, pragatang jadmané puniki. Inggih. Ngiring cai suba ningeh, kénkén pawecanan Ida Déwa Agung Lingsir. Sangkaning solah cainé, sing ngelah cai pamrika. Pang sing né turut kéné panjak, laksana sané solah kéné. Tulus kadun Adi Agung, mancep jiwa kumanan. pisan pusaka kénten sampun padem jatmané. Ai mata irika. Antarang cai matur tekén i gelah. Anak kénkén nundukin cai bisa ngelah pusaka utama buka. Nawang jagat. Kadi asapuniki critané, Nyan. Nyodoh cening, cening i déwané jani mémé bakal maan i déwa panugrahan. Tarimananja iki kang pusaka maya-maya. Né jani tarima nyén cening pusaka maya-maya. Mangaran Kajega Maya. Sing ja ada lén ané mawasta pusaka Kajega Maya. Yan kita temu, ala muang kapiprayan. Yén pungkuran i déwa nemuning baya muang kasangsaran. Oh, bakal mawinan medal pusakané né. Kéto nyén masih. Kang pusaka pinaka pamawit jiwa pramanaja. Pusakané né ané bakal ngidang mancut urip ceningé. Yén matawang kalang pusaka. Nah, cening-cening luungang ngraksa pusakané né. Mangké mémé dipraya puang sulit luwah utaneng kayangan. Né jani mémé bakal matulak wali kema ka dalem kayangan cening. Kadén inggop tetelu ngelah pianak bajang-bajang. Héi. Aneruh, anom. Angus baan anom ngepelek beli jani. Sak-sak ngaé sak-sak ini di linggah. Nunas dugra titiang Ratu Déwagung. Sapisan titiang jagi matur. Duaning menawi samangkin galah anu maya, sihin Ida Sang Hyang Parama Kawi sané maparabyan Sang Hyang Titah, sané mangkin titiang pacang nguningayang. Yéning nénten iwang antuk titiang, wénten 27 warsa duké sané lintang. Jagat Surya Dwipané karejak antuk Ratuning Cakra Negara. Ida Gusti titiang. Ida Déwagung Lingsir séda. Ida Déwagung Biang séda. Ida anak alit. Putran Ida kantun barang. Mangda nénten kabuta jagat Surya Dwipa. Raris taibang titiang. Bakta titiang ka tengah wana. Mangda nénten katambah angkan titiang pianak. Titiang ada dukuh ada rika. Duaning titiang wantah pangabih. Wastanin titiang, sikian titiang dukuh kawi. Titiang wantah ngawi-awi dados dukuh. Punika wimakti ripta. Ripta mateges kakarangan. Wantah karangan titiang Ida Parinama. Angkanang titiang pianak. Maka yuktinipun I Made Ripta nénten ja wénten tios. Wantah Sang Prabu Putra maring jagat Surya Dwipa. Sané mapesen Radén Jaya Sari, maka patut kadi putran Cokor I Déwa. Duh, tuaget sing padem mang beli Ida Déwagung. Suba menyat gerah, Paman. Yén sing tosni manusa luwih utama. Panjenengan puri tan mula negara iku sing nikah. Ané dong nakane matiang tekén Paman Agung di jeneng bagus. Sama kasih daya ngelah. Cening bagus, I Déwa. Nang mai matangi paekan aji. Tangi, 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 tangi. Pas, ya. Wacanané jagat Surya Dwipa nglawan jagat Candra Negari. Wah, mati. Jadi, apang sida jangkep. Lah, lakar nyangkepang okan gelah. Pacang punika karman Palungguh Cokor Déwa. Nah, pacang. I Cening Ayu Diah Klabeswari, tekening I Cening Bagus. Yan menawi kadi asapunika pamutus Palungguh Cokor Déwa. Manggiang titiang yatu nada perkara-perkara. Mangda sida jangkep ida yanak. Amun kéngkén I Déwa. Nawang titiang Aji. Yéning kadi asapunika pikedahan, nénten purun tepat titiang sami. Oh, suba ketingal Bapak. Paman Werda, da nyén Paman joh-joh kapining gelah. Kabéh linggih okan gelah. Titiang wantah sayata nggih, Ratu Déwa. Itu masih gaé ajak dadua. Iring sada okan gelah Radén Semara. Lamun bener, nah, jalan sanget, terus mati, usaha. Bangunan bancené kalah. Pan, apan suba sida jangkep, manut kayun gelah ka jani. Ajani lakar makerab kambin I Cening. Subané kéto lantas. Puputang wicarané jani. Antuk muncarang parama. Baiklah hadirin penonton pencinta dan penikmat seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita ikuti bersama Utsawa Parade Drama Gong Tradisi dengan judul Satga Maya oleh Sekaa Drama Gong Sentananing Samudra, Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero Kuta, Desa Adat Kuta, Kecamatan Kuta sebagai duta.